Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai gilé ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa, ono de. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añárar freedom fighter gurúfor mujahid hozorot ol beggúnore dilor sáte cúkuriya, mubarakbad. Allaye zasé onora beggúnore aramiyotor modé rakók, sustor modé rakók, cántir modé rakók, soforor modé rakók. Onoralla hár októr modé dua gorí. Yiántu zasé añárar GM Abdus Salam bodda kissú hotá hoiyé cíya. Cúkuriya, Abdus Salam boddar beca beci cúkuriya. Híyar baade añárar, añár cóñço bái mastor Takir, alhamdulillah, tañíyo mati aiccé, jazakumullah khair. Mul hotá óilde mor báiyain ókkol, Arkanor mosolar modé Arkanor itihas din din faldai zargói. 9 Oktoboror lóti ei ehón foijjonto soledde situeconore kiyal goríyore sailé din din bec kom óiyore aiyér. Rohingya koum zasé zeto successful ór, toto ducmon beci barer. Rohingya koum zeto successful ór, eto Rohingya koum zulumor cikar boner. Rohingya koum zasé zete muúmikká boçíyore aiyér, ba zasé cókticali uddecce zasé boçíyore zehón aiyér, héeñte zasé ki nahó, boro boro azab ókkol zasé Rohingya koumor fiçor uore uçíyore aiyér. Aijja hé zagagánor modé aññí edde onor understanding, mocuwara ba hamdordi ba unity, ettefaki, iínor ikká kiyal gorí sailé asman ar dec zobine tofat. Eçé añára zedún báiyain ókkol así, beggín ARSA supporter ba kessú zasé manúic zasé ARSA supporter noó. Kiyá hín zará GM ókkol asé, tará becók buzé, zane. GM ókkol óiyo zasé, taráre hánna kane noraké. Híte ítara eddúr foijjonto GM ókkol óiyo cúzuk di, hítar ek din, dui din, tin din, sair din baade óliyo tar zasé asól moksód ziyán asé híyan koumor bazaror modé uçíyore aiyé. E híyanolla buli GM ókkole zasé ki nahó, ei sofor goríyore zasé ducmon híinore zasé raké. Ba balat aibó. Ba zasé honó ek din buzíyore zasé manúic íba balar rastar modé foóñsibó. E cúzuk híba zasé GM ókkole di tákibo. Mul hotá óilde mor báiyain ókkol, ehón Arkanor zobinor mosola, Arkanor zobinor hálot, Mongdu Busidongor hálot, 9 Oktombor óilde híyattu baró tin dhobol zulumor cikar boner. Aijja gór sára, bari sára, hána sára, hoós sára, ei Busidongor maa boinain. Ar hás gorí aró añárar Mangalar hotá hoitó saidde. Aññí ze farar hé farar hotá hoitó saidde. E Mangala, ettór Mangala yián só só hókumote foijjonto fotóme no lare. Fisóttu laijjé kiyólla, laribólla cúzuk faiyé kiyólla, cókti faiyé kiyólla. Onoráre yián hoitó saidde, ziyán Mangala asé, Mangalar modé diyán kinsekkain. Ekkán óiye de Feramfuror hálor matá loiyóre doóintu Abbu Jorar kuna loi. Arekkán óiye de ei zasé ki nahó, ziyán Mangalar Moppar asé, híyot ekkán. Abar untú mazá hále fosímtu zasé, Rohingya dengor címar ziyán Mangalar kuna loiyóre zasé ki nahó, hálor muk loiyóre ziyán niki kinsekkain foijjé, híya ekkán. Untú zasé Rohingya deng ekkán zasé, sekkán sei nai. Ei ze rasta híyanor modé endilla safety, endilla security force tonor baade Mopparar modé Mok e hadda accíl, tarfore zasé zedin Mok bagi aiccé, hédin zasé Mok pablik hín zasé nizeré nize zasé hoikká hoikká dáiyo Rohingya dengor hín giyé goi. Óine ze Mogore militari hoi faitto de tuáñra táko, tuáñrar sefti lla añára eçé así. Héen hoi faitto. Militari mana no gore Mog pablik ókkolore. Tóile tará ilibili zasé assóre loiyé goi. Yar baade ar zedin cúru Mangalamor zasé giya átiyar marer ek din age. Mog bagir aánor baade Mog bagi militari hóbor diyé de Rohingya rongor gáñthi. E gáñthi híyanor modé ki na hoó, híyanottú zasé 10 zon náki 12 zon otóba monot nái, 20 zon náki 22 zon hoiyé monot nái. Ei fulicor tim uggúa aiyóre zasé, ostoro só zasé ki na hoó, Mogore loire selenter óiye goi hédin. Tóile tarfor din ana urussur lorai óiye diya. Buijjó né ze? So, ehón tarár zasé ei Mangalar kessú manúic, ziín cókticali manúic accíl, manúic otóba foisá horir cókticali diya. Foisá horir don doulotor modé cókticali manúic accíl. Manúic híinore honó tossara bassara gorí félaiyé. Tóile Busidong háñrir modé beca beci endilla zasé, maa boináin ókkol, baf ókkolore zasé, zulum gorér, mari féler, dóri féler. Ei cúzugor modé ókkol duckon hom noór. Mor báiyain ókkol, aññí fura zatire báiyain ókkolore beggúnore hoi question gorír de ki, ei cúzug ibár modé ókkol sairikúltu Rohingya koumore hottá de gorér. Iín tarár plan, militari de Mogor plan loiyóre duniyaire zasé suk bandi háibolla, duniyaire bula mutki diyóre daháiyóre zasé ki na hoó Rohingya koumor ricúre añzai felon, ar zasé Rohingya koum duniyaittú tof ói zongói, hótom ói zongói. Tarár plan. Buijjó né ze? Tóile aijja ei cúzug ibár modé kiyólla añárar zasé, zetóte zasé ki na hoó, zulumor cíkar bonir kiyólla, ar añárar koumor bútore koum óiyoré nijjaton, nefiton, zulum, hé? Zulum hoónor baade yó foijjonto ze zulum goijjé hítar gulami óiyoré zasé nizor koumoré fúrai felaibálla añára kucíc gorír de. Yián zasé fura koumottú buzáiye foribó, buzí sindi baade iínor biruddé ekcen pablik ókkolóttu zasé ki luwa foribó de. Pablike sailé bout kessú gorí fare. Ze honó jinis gorí fare pablike sailé. Tóile añára pablik hodúnoré cúzug diyóre, ar pablik zudi beggíle mori zagói forer héen hoilé mor báiyain ókkol, Allar hañsé ki juab diyum de? Tui hókkor fotót moijjós né náki beimanor fotót moijjós héen hoibó foila cúrur modé. Te ki juab fán diba? Allah taala añár Rohingya koumoré buzíbolla toufik douk, Allah hédayot douk. Ó báiyain, freedom fighteror gurufór modé así de 500-600 báiyain ókkol. Beggúlunor maa boináin zulumot, beggúlunor maa boináin ottisarit. Aijja tuñí ar de aññí bidecót fori táikki buli, añár hefazotot así buli, añár maa boináin zulumot ór, ek fúça sokór faní félailé félaiyí, ba 200 thiañ dilé diyí, ba ek kora zobin besi dilé diyí, aññí zibon bórolla ekkuar di félaiyí de héen hoilé óibo né, añár de onottí noóibo toó. Hétolla mor báiyain ókkol, añára sokór faní de félaiyóre zasé, añára zasé moksód de hásil gorí nofarír. 100 thiañ, 200 thiañ hóros zahár diyóre toó añára de hásil de gorí nofarír. Ebar zasé akéri cesta óilde ki, añára zehón nize zaiyóre zan dite zai nofarír, añárattú zasé plan ar hoóikka gorí luwa foredde. Plan de, zará fobas pablik ókkol asé, bidecór pablik ókkol zará asé musáferot, taráttu zasé bout dóronor zasé ki plan ókkol asé. Te plan zodi táke de óile mor báiyain ókkol, ar hoddin baade goríyum eri héen hoiyóre zodi boi táki de óile, thaim ibár modé beggúne koum fúrai félaibo. Tóile aññí mocora diyum, añár Rohingya koumor activist óite, leader óite, president óite, ze duggún zati asé, báiyain ókkol asé, añár zatir bútore. Aññí beggúnore hoitó saidde ki buli hoilé, añára lamba cómolla nosaiyum, baiththá cómor modé zasé, olfo cómor modé añára zasé zulumottú basibólla kucíc gorí de óile añárattú zasé ki ottóniti aró bara óibo, ekonomi aró bara óibo. ARSA ye cúde Mog Bormattú mari mari loiyóre dec loile noóibo. Aññí edde onottúna baráurú ekonomire. Óine ze, ARSA re cókticali goittó mone hoódde óile ARSA r ekonomi baráurú, mozbut goráurú, aró Rohingya pablik ókkolóttu zasé ziín niki añára zasé ottó dir, ottó dir ziín niki añára zasé thiañ foicá dir, añáráttu thiañ foicá híin loiyóre noór. Añáráttu 10,000 Mog loiyóre 500 Rohingyattu zasé mukabela goráurú, mukabela híbar modé zitaiyó foribó, alhamdulillah, aga Allah baade usila Rosul. Añára Rosuloré zudi manidde óile Rosule añáráre Allar nobiye ze kessú hotá ókkol hoói giyé, e hotá híinoré zudi añára zudi esposto zudi foman dito saáidde óile añáráttu nizor dec nizottú hásil goráurú, rokto diyaurú. Añáráttu nizor dec nizottú banáurú, Musolman kantri buli hoiyóre duniyair modé ekkán zasé ei sádin dec buli hoiyóre duniyabir muúntu tuliyóre daháurú. Tóile añára zasé ki nobir ummot, cécce nobir ummot de yían añára buzíyum de, añára boni fariyum de. Hotá hoiyé de mor báiyain ókkol, awam manúic, elóm sára manúic, hotá hoiyé de héçe bútore hámaká búl táibo, kiyá ocíkkito manúic hísafe. Toi fura koum báiyain de buzí sindiyóre onorá akéri faisala lo, akéri faisala lo. Aññí hoiyé de héçe bútore búl ódde óile búllan ek kinare ero, búl yíanor zoriya ham noótto. Tóile ziyán faida óibo híyan loiyóre zasé añáráttu muúmikká cesta gorá foredde añáráttu. Ziín añára bajet ókkol dir añáráttu bajet baráurú. Ze zagat 100 thiañ ditam hé zagat mó 200 thiañ diyaurú añáráttu ela. Kiyá añáráttu dec lagedde óile, foran basa foredde óile, maa boin basa foredde óile. Añára ze maa boinor zoriya zasé bidecót aiccí, bála bála fuaidde fuaidde hábaibolla. Hé maa boin híinor zano basaurú añáráttu. Tóile zan basa foredde óile añárar ziín hamar híin añáráttu héçe diyóre óileyó dec azad goríyoré añárar maa boinaindóre basaurú. Tóile añárar hamani hálalor modé aibó de. Ei giya, amar de báiyain giya goré na, añárar ledar de asót de horé re. Há? Añárar ledar udun asé hoódde, hí horé? Koumoré endilla gorí mari mari fúra féladde, ledar horí giyé ela. Há? Rohingyattú ledar asé hoódde no ni, Rohingya ledar hí horé? Há? Rohingyattú ledar asé hoódde, ledar hí horé, añára sinta gorí do ledar hí aijja. Ledar hí nin añáráre sinta gorí do aijja añáráre. Añáráre zodi ledar sinta gorí di no faro, noóile añára ledar no hoiyúm. Añára ledar hoiyé tar no goillúm. Koumoré engori engori mari mari fúra féladde. Yá ledar ki no mater? Ledar ki no mater homot de ela. Uggúare bari mari ami ekku moton bar gañt mar féla di hére baijjar. Ar uggúa fisá át bañdi militeri hát fina di hére baijjar. Yá ekra no mater ledar. E Tunki Masudor fua tu horé. E Tunki Masudor fua ó. Ó maigir nizi maigir fua tu horé. Nuru Sulaima tor boinor héñça. Tu horé yían maigir fua. Há? Rohingya ledar kolon no ni? Daktor Okroddin hálar fua hála. Daktor Okroddin ade fura giyói. Daktor Okroddin ar bái uggúa asé diya. Ki nam hoó? Nam ó no aiyér mottún. Nam kiyólla ibá añárattún? Ín zodi koumor Rohingya ledaror bútore tákito, tar baade Rohingyar fuaindóttun Rohingya ledar honnó honnó hínor nam táito diri. Ar uggúa asé ó kuñror daktor, kuñror daktor Inussa, tor boinor cúna maigir fua, tor ziyór tor gañgga dor fudito maigir fua. Yá horé giyó hañkir fuain. Yá horé giyó, há? Koumoré bisi bisi háite háite tuáñrar boinor héñça de maar héñça dara dara gorí félai de, yá azu no more na? Há? Koumor lidar ókkol de maigir fuain bidecór mazé gúndai zai, gúndai zai, ainki ziyór fuain. Iín kiyá no dekór? Iín kiyá no dekór tuáñra koumor lidar óile? Há? Maigir ziyór fuain lidar ókkol de Ruáingar. Hé, Ruáingar bisá hái hái, bisá hái. Tuáñra maa boin cúna dhoóñr gorí félaiye maigir fuain. Koumor bisá hái hái. Tuáñra lidar ókkol de. Há? Maigir zí maigir fuain. Kuñror dhaktor zibá asé, kuñror dhaktor. Ar uggúa ki hoó, Nur Islam ma. Buijjó na? Ar uggúa ki hoó, Inucca, Tunkiya. Buijjó na? Okoruddinor bái uggúa hoó de, nam de no zano ma, Okoruddin aiyé de maincóttun hái hái baade gola gola gorí baade duniyaittú furai giyói. Íin de ki jonnotor ata hañsé de zai faribó de acá nai, íin de mori giyói de re. Ar sára zibon bór íin jahannamot zolibo de, Okoruddin tará íin. Kiyólla íin koumor faida de no goré. Koumor faida de no goré, koumor bisi bisi hái íin de. Bisi bisi hái, duniyaittú furai giyói. Ye hé tar bonor zamai gutte, hé tar maar zamai gutte ya. Ó, dhaktor Okoruddinor bái bóre. Ainkir fuain. Koumore hoilla goró, tuáñra sukú no dekór. Eça sudir, eça besonir fuain. Ruáingar lidar ókkol de. Yá kiyá no mator lidar? Tuáñra añára lidar hoó de no ni, yá kiyá no mator? Sudanir fuain de tará Ruáinga lidar fura hoiyóre Amerikar mazé boi táki, boi táki guzoror, maigir fuain tuáñra Arkan zominor mazé théng diyó. Tuáñrar biçi fuain, tuáñra hát gucci lota cíyar foijjonto tuáñra Arkan zominor mazé théng diyó. Buijjó na maigir fuain? Tuáñra bidecór mazé fun lagai diba. Decór mazé cók goríba. Tuáñra bone héça kerai diyó ni? Nai tuáñra mar bura héça kerai diyó? Maigir fuain. Koumor keéngori sónela, Ruáinga lidar hoilé, Ruáinga lidar tui cángora furu innin. Koumore hondilla gorí maredde, keéngori de. Ín lidar tui cángora furibo no ni? Eé? Fua uggúa zodi baf mikká fusár goillé baf mai bisar goré de. Yá, tuáñra Ruáinga lidar hoó de ni, tuáñrattú bisar gorá foribo no ni? Eé? Ílla ni bisar goródde? Koumore bisar háite háite tuáñra bodna héça dhañr dhañr gorí félai maigir fuain. Ó bazi, sudanir fuain, tuáñra zodi en thaimor faitam iri buijjó na. Galsa cent golai de kura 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 bate maigir fuain tuáñrare. Ni Ruáinga lidar ókkol hín etarare. Galsa cent golai di kura kura baitam maigir dirom tuáñrare. Saiba enguru mare beggín honikki guccá neba no. Bindin añárar Ruáinga lidar ókkolor, ni Ruáinga lidar hoóinde buijjó na. Añárar hañsé duiyán news loi házir óiyi. Ekkán óilde TTN. TTN or news yián óilde 3 minit 3 sekend. Ar ekkán news loi házir óiyi añárar hañsé Somoy TV r 1 minit video. Yar fore leká loi házir óiyi, yabar salanor zoddo beci din loi házir óiyi añárar hañsé. Añí Rohingya zatir hañsé, añár koumor hañsé ekkán proshno rakito sai, proshno goitto sai. Ortát sual goitto sai. Allaye suk diye saibolla, han diye funibolla, hát diye dóribolla, théng diye háñçibolla, brain diye báfa sinta goríbolla. analisis goríbolla, cótto mitta zasa basa goríbolla, Allaye beggúnor akole solim diye. Guruttofurno mone gorí osustota óileyo, onora añár kondaktor cóñço óileyo ekটু hoctho gorí fúniban. Añáttun yar age hoilam, añáttu thánda laiggé goromor karone. Fosur foriman firizor thánda faní háiyi, golattú fosur betá gorér. Tarfore añára Rohingya koumor hañsé sóthik kessú zanaibólla de hoibólla házir óiyi. Aijja duwá bicóy sábzilla hotá hoiyum. Uggwá óilde yabar bicóy. E salar no dóijje de Sokoriya thanar fulic, ziba Ukiya thanar sabek OC Cek Muhammod Ali, bortoman Sokoriya thanar OC Cek Muhammod Ali. Fulicor bútore uggwá sáhosi ofisar, dokkót ofisar. Sokoriya thanar odine Kóthakali otikrom gorí tohón Foccím Fúkkali nodittún yabagín uddár gorá giyé 12,50,000 fis, 125 kath, 125 kath mani ek kathe 10,000 goríyore yaba uddár goijjé. Total zodi songkya hísab goille, onko milaile 12,50,000 fis yaba. Ibar zodi mullo hísabe hísab gore de óile 37 koti tiyar sompot, madokor sompot. Há, abar asol zagat proshno aiyók, Arkanor moidde ehón Arkan Rohingya Army, ARA, nobi usun nai, diyato nai, honomikká nai. Rohingya Solidarity Organization, RSO, Arkan Army namok ziba Mog bagi asé, tará dunuwa mili nobi usunor tosnos gorí félaiye. RSO temon totporota nai. Ebar madok kibábe aiyér? Aigga hone rammaiya, faidda hone rammaiya, uáno rammaiya. Ebar añí Rohingya zatir hañsé proshno rakto sai, yaba iín fosar hone gorér? Mair mottún yaba ya fosar hontará gorér? Ehón to nobi usun nai, oinno oinno guruf nai, oinno oinno songothon nai. Ehón Arkanor mazé totporota saladde, bordaror mazé totporota saladde, Bangladesh Myanmar simantor totporota saladde, Rohingya Solidarity Organization, RSO, Arkan Army namok ziba niki terrorist, sontras, Rohingya zatir ducmon guruf iba. Ar zibá niki Rohingyar songothon guruf buli hoi forisoy der RSO, iba muloto hono Rohingyar songothon noi, Rohingyar hono guruf noi, Rohingyar hono party noi. Rohingyalla yar age hás no gore, ehón no gore, bobiccote no goribo. 12,50,000 fis yaba hoddin eto suza no, brihotto salan, bout boro salan. Aziya zoddo goijjé. Iín óilde Arkan Army, Arkan Army Rohingya Solidarity Organization ore diye yaba salan, yaba salan Rohingya Solidarity Organization sagor fothe tohón hastaniya sohokare Fúkkali uggwá Shahjahan namok uggwá bekti hañsé hand over goijjé. To Rohingya Solidarity Organization ki gorér so? Ehón to nobi usun o nai, RSO r totporota o nai. Abar yaba iín hone aner? Añí onorar bibakor hañsé proshno goillám. Rohingya zará cíkkito person asón, young generation, hokkani ulama ekram, hokkani robbani, Rohingyar activist leader, Rohingya zará sóthik bába sinta gorór, añí onorar hañsé proshno goillám. Yaba salan iín hone fosar gorér? Rohingya Solidarity Organization, RSO, bortomane yaba fosar gorér de iánor proman. Kiyá nobi usun nai? Nobi usun guruf, nobi usun songothon, nobi usun ze diyar mazé mastas falito, fosar gorí, beggín tosnos gorí félaiye, iín beggín RSO, Arkan Armyr doholot. Ó Rohingya bazi ókkol, ó mozlum Rohingya ókkol, onora báfa sinta gorí só. RSO hoó íba madakor godfather ói kina salan íba ye foman. RSO hoó íba goru fosar, muc fosar. RSO-r karone, Arkan Army loi hát milanor karone, aijja házar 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 Rohingya Busidong, Busidong upozelar bibinno gramot, bibinno unionot, bibinno zagar moidde Rohingyare uccéd goijje, Rohingyare Arkan Army senabahinir uniform foraiyore ki gorer? Hotta gorer, cóhid gorer, onora só. Ar beci kessú hotá hoibolla sailam, ditiyo voice or maze hoir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.